pengurus dari Kecamatan Pariangan. Yang kami hormati, Kerapatan Adat Nagari se-Kecamatan Pariangan. Satarusnyo, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, bundo kanduang, dan hadirin yang berbahagia. Indak tako, andang itu salah, andang ditolak di bila lah. Indak andang tu. Indak andang tu, kabek indak lah. Ah, landur bae, Mas. Aku ni mana nyatanya. Ih, indak. Rancak dan ni marah. Iyo. Iyo, bilang batik, Doktor. Batik tu ah. Operasi apa je ke? Badan mah baik. Kok di nan lasak tu bedo lagi, kan? Kok induak lepahnyo. Ah, mukul ni, Rel. Dimakannyo di badai. Nah. Di badai baju makan di badai mari. Makan di badai. Hilang, Pak, ya. 198. Ndak ambiak nak ka Igo. Ndak ambiak nak ka Isoku. Ka Isoku. Jepang dia. Banyak lulus urang bahasa Indonesia, eh. Tapi masjid, ba tuju dek awak, eh. Itu tu, jadi dulu dah leh. Cahayo dah naik. Biasa lah. Tu aponyo putiah? Kemarin. Ya, mawar. Lagi jalan. Oh, mat. pandai situ. Saya mana pandai ngisi. Ya, tuh. Eh, ya sudah. Motor-motor nang lah. Oke, itu kamu sekarang.